Ko Forêt e Haute Guinée e Moyenne Guinée e Basse Guinée. Basse Guinée, men salminii Alhaji Sekuna e denndaangal mojobere makko ɓe o ardi ɓen. Men tolnii mo, men tolnirii mo sabu kuuɗe makko ɗen e noone makko on e taaqa makko on. Men tolnii Docteur Dimini Tonno de Haute de Forêt. Aaden kanko e denndaangal jamaa ɓe o ardi ɓen, men tolnii kadi Alhaji Siise Kaba, e kanko e denndaangal délégation makko on. Menen ɗii coordinationji nayi, men hawtitii, men jarnii Ahmadu Muhammadu Leon Bangura, délégation officielle de président de la République. Haray ko teddungal me'en, ko e innde lanɗo leydi ndin o ari. Awa en jarnii kadi fahin gouverneur e Conakry on ɗoo, e o wi'ino wonde ko waɗeten kon e ko wi'eten kon fow ko e hakkunde meɗen e makko, himo hoolori Alla, barkinori en. En jarnii kadi e honno wi'etee commune rattlement on, kañun e mairie commune on e délégationji maɓɓe ɗi ɓe immini ɗoo ɗe, ko wi'etee kon wonde ko vice-maire ɓe ɓen. Awa en jarnii Alla e Annabiijo makko on fii jarnugol mawɓe men ɓen e leydi, fii needi men ndin, e diina men kan, e leydi men ndin, e jokkere enɗanji ɗi hawtuɗen ndin. En torike Alla yo o moƴƴo e men, o moƴƴinana en ndii leydi men, o moƴƴo, o moƴƴinana en ɓee yimɓe men. Alla moƴƴinan en haajuuji men ɗin e haajuuji leydi ndin, o waɗa paix sociale e leydi ndin, o waɗa développement e leydi ndin, o addana en ɓuttu e neema e leydi ndin, o fottina en enen ɓiɓɓe julɓe ɓen e ɓiɓɓe leydi ndin. En torike denndaangal seeniiɓe ɗoo ɓen, en wowlataa ko wowlaaka ɗoo, mokobaaɓe arɓe ɗoo ɓen, Alhaji Sekuna wowlii ko wowletee kon, e Forêt wowlii ko haani wowlude kon, e ko lutti kon, wano Haute Guinée wowlii ko haani wowlude kon, ko lutti ko wowletoo ɗoo kon, ko yo en jarnu ɓe, teddinen ɓe, tammbitoɗen e haajuuji ɗi hawtuɗen ɗin fii Alla e Nelaaɗo. Ko honɗun hikkitii ɗon e mawɓe Fuuta jooɗiiɓe Konaakiri ɗoo e tammbitiiɓe oo dental tummbondirɓe ɗoo ɓen, en jarnii Alla, en jarnii ɓe. Ɓe wi'i kadi yo en jarnu denndaangal seeniiɓe ka meɗen fii yarlintingol en fii faatiiɓe meɗen ɓen e faataniiɓe denndaangal ɓiɓɓe Lagine ɓen, ko woni Zerekore, ko woni Sigiri, ko woni e honno wi'etee Konaakiri, ko woni Labe, ko woni e honno wi'etee Forêt, ayru eɗon anndi Forêt kadi heɓi fitina moolanaaɗo mo tawata haray hiɗen torii Alla yo Allaahu lanɗo on yoɓu ɗun ɗon, yoɓira moƴƴere e neema e leydi ndin fow. E yo awa haray ko honɗun hikkii ɗon? En hollay Muhammadu Ali Bangura, Lion Bangura, haray en nelii mo e Président de la République nelɗo mo ɗoo on, e ko sago makko, ko bismilla makko, e redressement mo o fuɗɗii on. Hiɗen yiɗi, hiɗen yarlii, hiɗen torii Alla, yo Alla waɗu mo fewnoowo leydi ndin, fewna jikkuuji ɓiɓɓe leydi ndin. Yo Allaahu waɗu mo kadi senndoowo e geɓe fewndiiɗe ɗen e geɓe hawtaaɗe ɗen, o senndira ɗe no ɗe haaniri senndireede non, hara gooto yejjitaaka, huunde yejjitaaka. Ko Alla tun waawata senndande fow, kono hara o etoto haa heɓen neema e hoolaare e golleeji ɗin, wano o waɗiri non déclaration makko on ɲande 5 novembre. Ɲande 5 septembre, on yaafoto. Aray toujours e ɗoo ɗe heɓuɓe satteende waranaa maa piyanaa, maa sokanaa, maa belsinanaa. En torike ɓe fii Alla e Nelaaɗo, yo ɓe ƴettu Alla njaatigi, ko Alla fewnata, ko Alla yoɓata ɓe. Yo Alla yaafo kadi faatiiɓe ɓen fow, nanngaaɓe hettii ɓen kadi, yo Alla okku ɓe cellal. Ce qui s'est passé ici, c'est une très bonne chose parce que ça va dans le sens de la réconciliation des Guinéens. Et si on accompagne ça de la justice pour toutes les victimes et que l'on continue en mettant au niveau de toutes les régions du pays et le même décor de développement, ce qui va sans dire que le pays ira de l'avant. Et pour ce pardon-là, s'il doit être effectif, il doit être accompagné de la justice. Il faut que justice soit faite pour les victimes. Et après cette justice, le pardon va suivre. C'est un discours franc et c'est bien que l'une des autorités le dise au nom du président de la République qui le représentait dans cette mosquée. Et ça, j'espère que tous ceux qui ont subi, au-delà de la Guinée forestière et du Fouta, comme ils ont dit, c'est exagéré, mais je pense qu'aussi il y a eu des gens qui ont subi en Haute-Guinée et en Basse-Guinée. Donc c'est le plus important qu'on se pardonne et qu'on pense à une Guinée.